Alright, iti deti nga gundawa intayon manggigan ti panakaibasa ken panaka ited biag dati nga pakasaritaan nga napadayawon nga maibasa ita nga malem agapu ken ni Chris iti Nueva Vizcaya nga napauluan iti Tibalo ken tinapanawan. Sagudayan nga rod ti surat ni Pagayam a Chris. Dear Cousin, sakbay man ngayon isalaysay ti pakasarita kasin yung kablawang kay man itinaragsak nga aldaw yu di tanemar si studio. Kastamet na nakablawak dagiti padak nga dumdum nga kinagbibuya iti dati nga programam. Naawis tiriknak nga magibinglay ti pakasarita kasin yung tamok nga ado ti mapidot nga adal dagiti makangeg ken makabuya iti panangibasam. Ken pagkindawak pa yen ti balakad, manipod ka dagiti agkakalaing nga mang ted balakad a viewers mo. Upat payla ti tawen ni Shaira, idi nakiwinnaswas kanyak ni Mercy nga asawak, ket pinanawan na kami nga agama kasinyong. Anya ti ko na Mercy. Nauma akon ditoy. Ha? Nauma ka dito nga lugarin? Di kahit mo sawin, kahit mo nga agnaed tayo iti sa bali nga lugar. Saan? Nauma ako niti amin, Chris. Anya? Nauma akon king ka. Apay, adda ka di naramid ko nga mati. Anya ka di tinagkuranga king ka. Panagriknag. Saan nga dahi tinarapaap ko nga bihag? No kurang ti ipapaay ko para kada kayo nga agina. Ikarik nga, iagaawak pa iti agtrabaho. Ikagumaag ti agkita iti sa bali nga pagsapulag. Saan nga dahita, Chris? Ha? Sa dinong karon ti papanam, kinpanawan na kami kadi, kini Shaira. Kasla pa nagriknak ket masupsupag itag dito nga balay, dito nga lugar. Iti sitwasyon tayo, ti kasasaan, ti biyak tayo. Apay, tultulungan kamat nga mga awir kini Shaira. Aging ga, manibod idi na ipasngay, aging ga ita. Nung marigatan ka katulungan kamat. Ang maawanin ti gundaway ko nga mga ramid kadikadikit ko nga maramid. Awanin ti wayag. Nga manggunod kadikiti bukot ko nga rapapit ibiyag. Mercy. Ibagam kanyak no anya ka diti kahit mo mapasamak tapag tinulungan ta. Nasaan na kami nga naskin nga panawan iti anak ta pang nga asim ko ma. Ibang pangrunam iti anak ta. Makaambukan kini Shaira. Amok nga saan mo nga baybayan ti anak ta. Pangaasim ko ma, Mercy. Panunutim ti ubing, di ka kadimasyan, makita mo agsangsangit sa mo panawan. Ay, pagawanin ako ma. Amok nga mawatan nagtumitlaeng saan. Saan kanto pulos nga mawatan, apay nga naskin nga panawan na kami nga agama. Apay nga panawan na kami nga pamilyam. Apay, saan ka naragsak dito eh. Anya? Ibilang naklain, kas may isa nga natay. Ha? Anya? Panunutim na tan nga naidaga akon. Kasaan akon nga agsublipay kada kayo. Agsubli ka! Mercy! Mercy! Mga asi, magsubli ka! Shaira, mabidlang anak ko ta kamakamag ni mamam! Mabidlang ang anak ko! Mercy! Mercy, agsubli ka! Mercy!
Awan tinaaramida kasin yung saan kun nga naigawid pa ni Mercy, di pa nang panaw na kada kami nga agama. Nga jak tulos maawatan no apay. Anya nga rason, ipapaikumot amin nga kabailak. Ited kumot amin na pigsak tapno no, may paay ko dagiti kasapulan na. Jak idi maaklon, tinagtungpalan ti pamilya kasin yung nga awanin ni Mercy nga asawa. Kat si Siakon, si Siakon, siya klaengen, tinaganak ni Shaira. Kasano nga rod nga isakad ko ti panagbiag na. Kasano nga rod nga paggidanan ti panagsapul ko. Kinti panangawawir ko iti anak ko kasin. Am, amok met kin dinanga adadig iti saan ko nga naipaay ti asawak. Anya ko mabarok. Hinted mo mo ti amin iti asawam. Nakitak ba't no kasano? Kasano ti pananggaid mo nga nagtrabaho para tapno laang mabiyag mo dagiti aginam. Angem kasta ti naramid na. Ada siguro rason ni Mercy nanang. Ay saan mo nga kanunungan ti asawam? Tama di Apolos ti naramid na anak ko. Dayta pay laeng panang panaw na iti anak niyo. Ket pakakitaan nga saan nga napateg ni Shaira ken kuana. Ay naunay metten dayta nga babae. Nula ko maadda pigsak anak ko. Siyak ti mga awir iti apo ko. Angem abmumbet nga naidalit nak iti sakit. Amok na nang sa pulang kailang takit ko adda kasarsaritak. Adda pangiyab kasak ti kanariknak. Iti paparaw ni Mercy. Ala maawatan ka anak ko. Ala nunasken nga isangit mo. Ngem saan ko mga dayta ti rason tapno no. Isardeng mo ti agbiag. Tapanunutim nga adda ni Shaira nga anak mo. Ngamang namnama ken ka. Ngamang namnama ti panang taripato makas amana. Taawan nga ruden ti inana anak ko. Patib kerem ti pakinakam mo Chris anak ko. Ipagpagapom kay ni Shaira. Angem kasanunanang basit pa ni Shaira. Kahayam dayta anak ko. Amok kakabailam dayta. Di damo kasin yung karigatak. Intugtugot karigatak ti nangaramid ti pagrebengak akas ama ken ina iti anak ko. Nga tunggal mapanak iti talon tapno aramidik dagiti. Di nasken nga aramidik iti talon ko. Itugtugot ko ti piman nga anak ko. Iyaw awak lang nga. Makagat ti uleg, maaksidente, masugatan, apaman iti panagayayam na bayat nga agururay kanyak nga malpaskot trabaho kiti talon. Tawan mo ti pangibatyak. Adayumet dagiti kabagyak. Saan ko met nga maibati kay ninanang ta adamot sakit na. Ngano agawid kami ni ti anak ko kasin yung kastaunay tilinget na iso nga kanayon nga maidalit iti sakit. Ada ti tiyempo na nga nakapudpudot tabigla nga agtudo ket matuduan ti anak ko. Ket no kasta nga agsakit aggurigor ket sana ka makatal na tadyak abot yar aramitek. Anak ko, dasken nga agsubok ka mangan ka tapno no aglaing ka. Jak kayat papa. Anya. Jak kayat ti mangan. Unang nasken nga mangan ka anak ko tapno no makatumar ka. Tapno makatumar kat agas mo tapno no maimbagang ka. Jak mabisin papa.
Anya ka ti marikrik na anak ko. Ni, kasta unay ti bara man ako. Paypayigpiging kan sa pa yan. Diyos ko. Yanay ko, mapang. Anya ka ti marikrik naman ako. Ibagam ko makanyag. Sakit ti ulog, papa. Nagsakit ti bagtaging. Isungarod nga mangangka. Alag subok anak ko. Nakayan, papa. Uminom ka nga ro ti danom. Uri, uminom ka laing ti danom. Kayan, papa. Unay ka. Kanyang ro ti aramidag. Diyos ko, ay. Mabit lang ako. Dagtug-tug-tug. Mabit laeng. Umahin. Naimbag nga bigat mo. Chris? Si Kagayang. Lani, naimbag nga bigat mo, met. Anya ka diti masapol mo. Nadamag ko ngamin nga. Masakit ka nun, Shaira. Wen nga ron. Ada ka di tumtuma rin nga agas. Ada nagatang ko nga paracetamol na ngem. Ti problema kat saan na kahit timangan. Iso nga saan ko nga mapagtumari ti agas. Ay, kumusta nga rin di sunan? Mabalin ka din nga may kita ikisuna. Ay, sige. Sumri ka. Agyaman ha. Shaira, adan ni Titam Lani. Kumusta kan, basang? Ala, nakabarbara matan. Wen nga ron. Di namot ngamin kahit tagtumar. Di namot kahit ngamin timangan. Ala, kasta unay ti baranan. Nas kan ngayon itaray ti ospitalin no kastoy. Anya? Agri ka. Kasano ko ti anak mo? Imbati ki balay. Saan na bale? Tananako mo ti anak kon. Ni Shaira. Ni, mano pala tawin na. Intay tarayan, iti hospital. Chris. Ay, agyaman ak no kasta. Bayam tayo nakiyaban ni ading ko. I-drive na tayo tricycle ni. Ta isot pangiluganan ta kini Shaira nga mapan iti hospital. Alaman nga ron. Agyaman ak king kalani. Imbag madgayam ata adda nilani nga kaarubam. Huwag nga ron nanang. Ay, nadamag na siguro wano nangig na nga masakit ni Shaira nga apu ko. Iso nga imay iti balayaw. Huwag ka no nanang. Imbag kinadadig iti agas nga. Adakin ko na nga. Intugot na bayat iti papami ospital. Kaasi na po Diyos. Medyo bimaawi at dakam di ospital. Ay, naanos mamut day di nga lani. Nasurok makatawon pa'y laeng sipod idinabalo isuna. Kaslag pada kay nga rod ti kasasaad. Tamay may sana mo ten nga mga awir ken mangisakad ti panagbiag ti anak na. Wen nga rod nanang. Ay, siguro akit maawatan na ti kasasaad mo. Iso nga siguro kat concern met king ka. Iso nga tinulungan na ka. Bayat iti panagsakit ni Shaira. Saan ka di nga idi? Nanang? Saan ka di nga idi teenager kay pailaeng ka? Agkursunada king ka day nga lani. Ubing kang pa idi nanang. Tsaka mo Day tamot ti mangmangi ko idi. Angim ubing kami pa idi. Naganos pela tirik namin nanang. Amangan mat.
No aging gaita ket adda pay laeng marikrik na ken kaday jeng alani. Ha? Anya ti kahit yung asawa na. Ket panunutek laeng anak ko. Masapol mo metlaeng ti kabadangam nga mangisakad ti panagbiag ti pamilyam ng Rona kini Shaira. Kasapulam ti katulungam nga mga awir ken kuana mang padakkel ken kuana. Ti mang tarabay ken kuana it bayat iti panagdakkel na. Ta saan nga iti agnanayon anak ko ket maited mo ti oras mo iti anak mo. Ta masapol mo met ti agtalon, masapol mo met ti agsapol iti kwarta. Tapno may isaganaam ti naranyag nga masakbayan ti anak mo. Anya dagiti nga ibagbagam nanang. Yan tangay taawan mo ti asawam. Di mo ka di kayat ti mga asawa manen. Nang, di mo ibaga nga, di mo sawin nga. Nga mang namnama ka nga agsubli day nga mercy. Ay nauri agsubli day barok. Jak kayat nga para ken ka ni mercy. Kasanungoron nanang nagsubli. Ket siyempre iso ti ina ni Shaira. Ay na, saan kan nga magnamna babarok? Saan to nga agsubli day nga babae? Ta talaga nga dakes ti ugali na day nga babae. Di yula mo ananang. Ay na, unay ka moten Grace. Sapay kumata malawlawagan ta panunot mo. Ikam ti gundaway ti biyag mo nga agragsak manen saan ket nga agururay ka iti awan. Saan ket nga ururayan ti panagsubli day nga babae. Sa bali laeng met. No ti ina nga mismo ni Shaira ti anya. Diyos ko anak ko, pinanawan na kay nga agama. Pinanawan na ti bukod na nga anak. Tapno anya. Na, mariingan ka kumanbaraw. Kat ikam ti gundaway tapusom nga agayat iti sabali. Kat panagriknak, panagkita. Dahil dyan nga lani ti makaitid king ka iti ragsak. Isot makatulong king ka nga mang padakkel kini Shaira. Niya. Lani? Naibag nga malem mo, Chris? Kastamot king ka. Anya ka di tirantam. Saan nga masakit ni Shairan? Agyaman na king ka. Amok angin may kay pinadigwan iti si Daen. Nagluto ak iti dinengdeng nga nasagpawan iti naprito nga ikan. Agyaman ak Agure ka lain ta. Yalis ko ta. Saanin? Isublim to laingen into no maibus mo. Into no maibus yo kini Shaira ko nakuma. Sakto. Paborito ni Shaira iti dinengdeng. Dayawit nga ro detang ubing ta. Magustuhan na launa iti nateng. Idinto nga di ekong anak ko ay na jak pulos mapagsida iti nateng. Puros karkarne ti kayat na. Kasta mamud di kiti dadumang ubing. Ngayon bag kini Shaira. Ni ubingan na nga nagsidsida iti nateng. Agsidamot iti karne. Ngayon no nateng laeng ti siden mi. Saan nga agreklamo? Ay, kasta kumamot ni ekong anak ko. Ay na. No kumalang agpagayam da ket bareng no maaringan na ti anak ko. Anya? Tikay ko sawen no kanayon da nga agkadkadwa ni ekong ken ni Shaira. Amang no maimpluwensyaan ni Shaira ni ekong nga agsidamot iti nateng kuma. Jaklamo mapasamag da ita. Ay, kababaing mat, sumre ka. Ay, agyaman na. Agtugaw ka. Nalipatak mo tin ti mangiyo presar keng kay ti anyaman nga.
Mainom. Kahit mo juice, kape. Kape latan. Ah, sige. Ta, kahit ka nga katungtong ta, adaman ti anak ko tarwarin nga makiayayam ka di pada ng ubing. Ken kumusta ik pa yun ni Shaira? Ah, wala. Mabit lang nga rod, lani. Tay nakagtimpla, iti kape. Hindi mo unay anak ko. Hmm? Idi jak kayat di mangan papa. Di mo kaungit nak. Ha? Ita nga panganak apangan gaputan na imas ti sidaan nga dinengdeng. Pagsardingan nak. Ay, saan ka nga pagsardingan anak ko? Ti bagak lang, sa muna ita baka may patsu ka. Bakit numasobraam ka? Ala, sige, sige. Kaadong latang artimangan. Papa. Oh. Nagimas ti loto ni Tita Lani. Aya? Iso sa dayto yan ti kaimasan nga naramanak nga dinengdeng. Oh. Apay, dagiti munon nga naraman na madingdingdeng, saan ka di nga kastat kaimas na? Naimas mo't dagiti dinengdeng ni mama, naimas dito dinengdeng ni Tita Lani. Ay, madlaw ko, Papa. Kanayon dito ni Tita Lani. Ha? Uwin nga rod. Saan ka di nga natayan ti asawa na, Papa? Wen, nabayagan, nasurok makatawinin. Ay, Papa! Yung tangay ta saan to nagsubli ni Mama? Ha? Ay, pagkunam nga saan nagsubli ni Mama? Nangit ko timbaga na di, Papa. Imbaga na nga ibilang takanon nga natay ni Mama. Ha? Anya? Dahil tinangit ko iti pinanawan na ta. Iso nga saan ako nga mangnamnamang agsubli pa ni Mama, Papa. Anya? Saan ka nga panunot iti kastanak ko? Di mo lang mo. Agsublin to pa ni Mama. Saan nga agsublin ni Mama? Api nga na sa umday ta anak ko. Ngamin, no adda ka jitalon. Kanayon na lang nga. Kanayon nga grek-reklamo iti amin na banag. Di na pa'y kayat ti luto na nga dinengdeng. Agluto ti sidaen ngam saan naman nga kayat nga sidaen. Ha? Imposible nga di mo nadlaw dayta, Papa. Ken ka na ngayon nga dayamudom. Tunggalag dalos ti balay. Nakatato nga sa una. Ken kasladyak na rik na ti panang ipatig na kanya, Papa. Ay, saan mong imaga dayta, anak ko? Imposible ko, ma. Imposible dayta. Ngamin, anak na ka ni Mamam. Talaga amit, Papa. Mas pa nga narik nagti panangisakit kanyak ni Tita Lani, di masakitak. Nakitak ka dagiti matana nga, matanaga ni di adagi di ospital. Ngim ni Mama idi, na masakitak kat kaslag reklamo pa nga mga iwan kanyak. Hanya? Iso nga no kayat no mga lakan to iti sa bali nga mamak. Papa, kahit kunukwa ni Tita Lani, ngasit sumarano nga mamak. Ha? Tilada ka pang panunuti man ako. Mangang kakit din, ala. Ilipas mo di mangan. Tayong kanto dyan silid mo. Tipay mismo anak mo tinangibaga, Chris, anak ko. Apay, awan ka di pa'y timariknam para kinilani. E dinto nga nakalawlawag mat nga. Yas asidig na tibagi kinrik na naking ka. Di kinagpaiswan na nanang. Nagpudno pa'y kindi kanya ako ni Lani. Anya? Ay, nagpudno pa'y gayam king kan. Anya, ti ko nana. Ngayon baga na.
Ngano kano, no kano adda mariknakmat nga panagayat king kuana. No kano kayat ko, da kaming tagden na akasagasawa, kay nagbinada nga mang patakkel kadagiti anak mi. Kita day tatikon kunak. Ket nay, amok nga marigatan ka, kini Syra anak ko. Tatunggal mapangka iti talon nga itugtugot mo. Amok nga isagsagmak mo isuna. Ken kasano nga rodan mo mapanto agbasa. No agbasan to nga rodan. Manulang dila mamin ano anak ko, masapol na ton nga mapanagbasa. Sino nga rod ti mangitulod king kuana ti eskwela? Sino ti mangsundo king kuana? No adda kamot iti talon. Masangom tupay nga rod ni Syra anak ko. Lokatam ko matapusum para kinilani. Angem saan na mapasamag dayta, numang namna makapailaeng ti panagsubli day nga merse. Agpanunot ka nga nasaya at anak ko, taamangan no agbabawi ni Lanay. Kat agbabawi kan tumot ka maudyanan na, amangan no mauman ton nga aguray king ka. Kat sumapol iti sabali nga kabadangan na nga mga mangisakad ti panagbiag da nga agina. Siguro, inturong ni Apo Diyos, ni Mercy iti sabali nga lugar. Tapno no agsabat ti dalan nyo kenilani. Tanilani, ti patsek nga makaitid ti ragsak king kaanak ko. Ti makaitid ti panagayat. Iti anak mo, nga saan na pulos nga narik na iti mismo nga anak, nga inana ko na kuma. Nang, ikam ti gundaway mo ti bagim, nga agragsak anak ko. Tasipod pimanaw day dyan ka mercy. Di kan nakita nga imisem. Ang no agsarsarita kay kinilani. Amok nga umisisim ka. Agpanunot ka nga nasaya at anak ko. Agiga nga adapela anges ko, adapela biyag ko ken adapela timag ko nga mangbagbagaking ka. Ket nalagan to tiriknak nga pumanaw dito rabaw ti dagano amok nga adda ka iti nasaya at nga kasasaan. Nga adda iti nasaya at nga tao, nasaya at nga babae nga katakunay-nay mo ken kabadangam nga mangpadakkel iti anak mo. Nang ipagpagapom iti anak mo anak ko. Saan ka di nga dayta ti kayat na? Saan ka di nga kayat na unay nilanay nga agbalin nga sumarano nga mama na? No. Nagpanunutak anasaya at kasinyong kit talaga nga natamaanak na timbagan nanang tapod no ti kunana amangan no iti anyaman nga oras ket panawan na kami dito rabaw ti taga ket ti kayat na ti kidkiddawen na ket adda ak kuma iti nasaya at kasasaad nga adday ti katakunay ko iti biyag ken kabadangak amang padakkel iti anak ko. Kalpasan ti panagpanpanunot ko kasinyong imanugot akon nga agden na kami kenilani akas agasawa akas maysa nga pamilya. Nga ibilang na ni Syra nga anak ko akas bukod na ket ibilang kumet ni Ekong nga anak na akas bukod kumet. Nagden na kami nga rod iti maysa nga balay. Ket iti damo nga Rabi Imi nga agdeden na akas pamilya. Dito'y nga napaneknekak nga sa anak nga nagbidot iti pangeddeng ko. Edita. Oh. Agyaman na kiti amin nga. Ti amin nga. Ti amin nga naitulong mo kada kami nga kama. Saanin nga rumbeng nga agyaman ka. Taitan, manipod ita. Pagrebengak daytan nga. Kas asawam, ken kas inadag iti anak ta.
Sa balitrik na na, may kawak nga niya, nga awagan na kiti asawa. Gagangay laing dayta, tadamo talang, damo tapay langag din na, maruam tantulat ta. Sa bagay, angin syempre, damo tati agkaida. Mm, api ko medyo mailangak lang syempre ta. Ta sa bali ak nga babae, ta sa bali iti ti kakaidam, iti manong nga tawan. Kastamot king kasang ka di. Wen mat, ang imsaan kon nga minin nga pampanunutin pa iti napalabas. Iti kaanuman, saan kon tumalipatan day di asawa. Ta uri no, kasi nga pasaway, alagad isulat at ti asawak idi, ken ama ni Eko nga anak ko. Ken, ngem tinasisita ita, ket ket ti agdama ket data ti agdenden na nga agasawa. Ket sabi ko Chris, kasama ti aramidem. Ha? Lipatem ko man ni Mercy ket ipamaysanak nga asawa. Ipamaysanak kami nga pamilya. Ikariking ka, Lani. Aramitik da ita. Agyaman na. Ipatpateg ka unay-unay, Chris. Ipatpateg ka mat. Lani. Ikarikmat keng ka. Nga amin kat aramitek tapnuno. Tapnuno ay wanak di kita anak ta. Nga fair nga awan iti kan kanuno nga katakwada. Awan iti maawatan ka, Lani. Amangan ngamin no panunutem nga mas nga ipatig ko ti bukod ko nga anak. Ngem ni Shaira. Saan mat kiti? Tanang naimatangak no kasanam nga isakit ti anak ko. Kaya nagyaman naglaunay. Ganaramidag mat ti amin tapno maparagsak ka, Chris. Kat sabi ko tadang datani ti agdanayon. Sabi ko Lani. Chris. Lani. Chris. Aramidag mo ti amin tapno maparagsak ka, Lani. Itapay laang kat maparagsak na ko. Magustuhan ka di tinaramit ko. Kahit kung ituloy mo pa ibaybayag mo pa Chris. Sige. No, isuti ko na. Chris. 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 Magustuhan ka di tararamide, Chris. Magusto ako unay. Sige, ituloy mo lang. Saan mo unay? Medyo pangatiddugan dahi ta. Baka di mo... Sige. Uri agpatinggalangin yan ta kabay alam.
Sige. Tiamok kami no kabailak. Tiamok na eksakto lang. Ay, ay na. Pang-atid dugan dayta. Di mo unay, di mo unay. Di mo unay. Lani. Kaya tita, iti damo nga gundaway kat pag may saintan dagiti bagita, Lani. Kat sabi ko, kat di tanto nagsina. Sabi ko, Chris. Oh, oh, Chris. Lani. Chris. Lani. Chris. Lani. Mapanin, Lani. Sige, Chris. Agitanta. Agitanta. Nimit Shaira di jay sumungad dito eh. Sumabat mo tan. Shaira! Apek tartareganan ko. Agsangsangit sa amin. Ay, gari ka. Sabtik mala niya. Shaira! Anak ko. Apa, agsangsangit ka. Ni Ekong, Papa. Apa, ni Api nga. Api nga nadunor di tatumeng mo. Napana kami nindoran ni Ekong sa anak pinungot-bungot, Papa. Anya? Ni Mamam. Nagansala, naganawa di. Nasugat ako na. Papa. Aglablaba ngamin ni Mama Lani. Kit DJ. Kinabil na kami ni Ekong. Api nga kinabil na ka. Agar ka. Agawit ta. Takasaritak na ta nga Ekong. Kasaritak ni Manong mo. Anyaya ti aramidin ta, tapno agsayaat dagiti dua. Kanayon damad lang nga agapan, Lani. Bakit? Diyak man na mo kadayta nga Ekong. Binagbaga aki din. Binaot ko pa yun. Angim di madla agtagnakam. Ibagag na saan nga kabilin ni ading na. Saan kay baga na nga, di nakanumat ading. Api nga minaya, anya tinaramid na. Kadayta. Aginagaw daman ti makanin Naday timot namin Ekong, di mo't marmarnak. Nga maibus na dati kang kanin na. Agawin na, tibagit ading na. Hindi ka lang nakita mo ito, hindi. Palang kabilnan, kat ni nadunor ti tumeng ni Shaira. Pasensya kan alakay. Tera prapin kumit tagisal sa lapay kadagit ila na baag. Kat ang kumit ka nadlaw, nga gap-apa dagaya mo. Kit inikakbat ti kwartada nga mapan gumatang iti kaninda. Iti agsublidan ka siya, nagap-apa damatan. Baam tapatasak man nga bagbagaan ni Ekong. Alawin lakay. Dimet ko na keng ka Ekong, nga saan mo kabkabilin ni ading mo? Ha? Api ko ma, saan ka takay di papang ko? Anya? Ay, Ekong, nangig ko na ijay. Pinagpisumat niya main, mama. Saan kumit nga papaiso na? Natahin ni papang ko. Kinsaan ko nga kabsat ni Shaira. Uwin angip saan ka nga sasaoti kasta. Ita, iso ti papa mon. Ni Papa Chris. Gaputa na tayo nga rodin ti papa mon. Ubi nga nga nag-asawa ka. Diyak madimbaga nga nag-asawa ka, mama. Anya?
Ay naman, timan! Mga timan! Namatiti kita nga magbaga ma! Nakasusuram ka sa anay ko! Anay ko! Anay ko! Baba, Amon, saan mga bautin? Ay na, masuro na klaunay ka dahil nga anak ko. Nuapi nga kastamit yung ugali na. Baba, amlatan. Ubing pa'y ti panunot na. Saan na pa nga maawatan ti kasasaad tayo? Uwan Agim di lamasyan mo tayo. Kanayon na layangan nga apaan. Katitan kabili na pa yan ni ading na. Tiyaw mo kayo dinuwag saya at ti amin. Nabaring nung makaamiris da. Nga nakagasgasad da. Nang runa kini Ekong. Tanusan nga buking ka. Magaawan tinamnamak may isakad ko't panagbiag na. Di na payamanan da-amanan. Di na payamanan da-adan timang pakpakan kan kwa na. Alas, tunan. Saan na pa nga maawatan day tagaputa ubing pa ni Ekong. Ang imdet, ti problema. Amang ano, kastan tulata ka na yun eh. Kasano nga rod pay. Kasano nga rod na mesa nga aldaw. Kastan tumatin ti ibaga ni Shaira. Nga saan nga siyak ti maama na. Nga saan nga kabsat ni Ekong. Chris, tawagan niya ti aramidin ta. Bam, tagpabalakad ta. Agsurat ta kinikasin yung. Diyak kayat nga maragrak ti pamilya ta. Aging nga di agsayaan na kiti anak ta. Aging nga saan na nga mamiris ti amin. Aging nga di na maaklon. Nga agkabsat dan. Nga datan ti ama kininada. Amang ano saan na ito milang alaragsak. Kadyak kayat. Diyak kayat nga maragrak ti binuuta nga pamilya ta. Saan to nga mapasamak da ita? Lani. Agan anos tapay. Ken, baam tagsurat aktukin kasi nyo. Sigurado ak. Nga ado ti maited na nga balakad ka na ta. Chris, diyak amon di araminik kini kung nagtangan di ulo na. Baam ta, madamdama. Sa bali nga natangkin nga ulo ti mangikat tiliday mo. Anya? Bayat nga isursurat tanto deti pakasalitaan takin kasin yung tabaring no makaitid day tinapintas nga balakad tapno no mapagbalbaliw ta dagiti anak ta tapno agkapyada ket ipatigdan ti maysa ken maysa ket agbalin tayon nga naragsak ka pamilya. Sabay ko nga. Ay! Uy, away. Ano dahil ting natangkan nga ulo nga ipapaigim mo manan. Alam, may kakit din dahil tan. Sika nga talaga kabubuyam kin kasin yung digitalat amom. Si Kamat, kasla mo mula di paggugusto bakit? Nagsurat kami nga ron nga agasawa kasin yung angem siyak lang tinagsurat ata. Bayat nga agsursurat akit. Busy mat nila ni nga asawa. Kada tinatangkin ulo ng sabali nga kungkunat. Kat sabay kumakasin yung tamay kanda kiti balakad no kasano. Ti aramiden mi nga agasawa tapno no ti kasta kat mapagsayaat mi dagiti anak mi. Mapagkapyami ida, mapagkasundo mi ida nga, tapno agkatunusan da, ibilang dati may sakin may sa kaskabsat na, kasi yung italaeng, syempre, italaeng met nga napadasan mi ti kastoy, nga ti dua, nga pamilya, nga narakrak, nga ti maysa ket narakrak, gaputan na balo ket siyakmet
narakrak ti pamilya gapot ta pinanawan na kami ti asawa ket nagtipon ket nabukel manen akas may sa pamilya. Di mi ninamnama kasinyo nga agbalin na parikot mi dagiti anak mi. Nang runa ti anak ti asawak nga aging gayta ket di nakpay ibilang akas may kadwa nga amana. Balakadan da kami man kasinyong dagiti nakapadasen dagiti makarelate kadati nga pakasaritaan mi. Ket yun namin ti yaman kadagiti makaited ti balakad. Sapay kumaket nakaited adal dati nga pakasaritaan ti biag ken ayat mi ken ilani kastameten ti biag ti pamilyami nga binuumi. Ket thank you ti anos ken laing mga nang ted biag kasinyong. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema apagayam mo, Chris iti Nueva Vizcaya.